Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini ke 15 December lo, lasi pini abang ke neli mahang thek arni lo, lasi party abang ke neliphan surprise si nangpiji pu neli po lapen ke neli bongso atum. College garden alongsi neli birthday party abang ke pado-ikji pu, lasi neli pini short vlogs, birthday vlogs, neli methang birthday vlogs si neli nanglitum aphan paklang-ikpo thihek pen. Lasi hadak nelitum hem pen kebar-ikpo pulo jo. Neli pai pen neli ingke la neli bongso do, nelitum bangkethom hem pen barpo pulo. Lasi hadak garden along nelitum chetong-ikpin na. Guys, non ke yo, nelitum hem pen kebarpo pulo jo. Lapu ke neli pai lo, non hem pen bar-ikpo pulo jo. So guys, nelitum non yo hem pen kebar-iklo jo lasi. Garden along an palipo pulo non. So guys, non si yo nelitum dak college garden along an nangkelelang, neli birthday vlogs abang ke dak pensi pangcheng-ikpo. Mamat si doma neli non nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Non abang ke neli bong atum pen juibom jo, lapu abang ke neli bong lo. O la ke neli pai lo jo, aphrang nambomlo, neli bongso atum ta lo jo. Non abang ke garden arlo juilok lang nelitum abang ke. So guys, non abang nelitum jo la garden arlo kejui, Govt College a-garden along jo. Tanglo Govt College a-garden ke. Neli laso garden along aphrang higher secondary ahut nanglutchot henlo, la degree ahut abang ke neli nanglutlepin. Sitame non pini abang ke neli birthday lo pusi dak neli po atum staff atum aphan party kipi jo, neli birthday party. Lasi lapu nanglangdun-ikbom mo, non hopulom an ta neli juidamji yo, nangpaklangponbompo. Non ke yo garden arlo kejuilok neli abang ke yo. Birthday boy abang ke. Garden arlo juibomlo jo neli non. Lapu si dolap jo la, neli po atum ajirpo atum abang ke, la neli po atum a-staff atum abang ke lapu an si dolap jo. Oh, lahai ke. Ok hai tunbomlo non. An tame tunbomlo bon. Lang ok, vo ok. Haihui chot bon pini neli birthday party abang ke. Langlo, college garden lo ya. Neli non adung an paklang-ikpo latum. Han an ketun. Neli han an ketun adung an pale-ikpo non. Pu neli bong atum lo yo. Surprise birthday party nangpi ke. Neli bong lapen ke neli po atum. Len len. So guys, non abang ke la han an ta menlaplo pu bon, lasi non kechoji angdeng anlo bon jo, lasi non neli hala neli po atum a-staff atum aphan non kehang dam aphan neli dam-ikbomlo jo non. Ano, college garden lo. Neli kevangve tame aningkan do-ik-olo. Sitame pini an abang ke neli birthday vlogs, neli birthday pu amatsi nangkejui-ik thulo ako non. Non si yo dambomlang, han an menlaplo pu lasi non abang ke. Non alom sop hilote la kecho angdengpo nelitum. Dambomlo jo la neli po atum staff pen. Nelitum abang le laplap lo. So guys, non abang yo, kecho pu angdeng anlo jo non abang ke. Lapu nelitum ta nangni laplo jo. Si dolaplo. Lin lin, aning chir ulo manang. Lin. Lin lin. Aning chir mang chir chenang eh. Kedap pen thang na chuchu pen nang ke. So guys, non abang ke nelitum an chotang laplo. An chotangdet pen non abang yo. Dak garden arlo kesang yo non abang ke. Garden arlo si dolang. Neli pu atum a-staff pen neliphan pini birthday gift nangpi. Neli nangpaklangpo pi a-gift si nangpi ma ke. Okay. In abang ke envelope pen si nangpi. Himari Rongpi ta. Himari Rongpi. Alangli abang ke envelope pen si nangpi. Ne tangka bon, laso arlo kedo. Pini birthday gift lo tang. Lapen ke dothulang, neli nangpaklangpipo. Dak si do ho. Labang ke, yo, poho. Poho tame gift nangpi chot neliphan. Pu netum abang lo gift nangpi. Lapen abang ke labang ke pine abang. Choi ne pine abang ke ha. Choi ne pine ya, gift nangpi ya. Mo hem si hekdam pu dak abang hek kedo. Mo nanglitum nangtheklongpo ke. Neli vlog selam ahut. Pini a-video abang neli lapu-an si ingtonikokpo, pini neli birthday vlogs abang ke. Kardom, kado-an tame.